Vancungmi sinin a theih a hngalhmi kongah a lehnak kong te kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah Mary a zumhnak kong te he pehtlai in thil pathum hun langhter ta ka duh. Mary nih a lehmi cu ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hi cu a si khawh lai tiah a ti. Mary nih ngaknu thiang a sinak le a dirhmun te kha a sining tein a langhter ko. Minung sinak in a si kho lai lo tiah a ruahmi kong zong kha lungthiang tein a chim ko. Minung sinak in aa fian khawh lomi kong zong kha ningzak lo tein bia a hal ngam. Cucaah cun ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a tinak kha a si. Hi nih a langhtermi cu zumhnak tak cu Pathian hmaiah lih a chim lo. Pathian hmaiah a felfai, Pathian hmaiah a lungthiang ti hi Mary a zumhnak nih a kan cawnpiakmi a si. Zumhnak tak cu Pathian hmaiah lih a chim lo. Pathian hmaiah a felfai, Pathian hmaiah a lung a thiang ti hi a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Mary nih a chim chapmi cu kei cu Bawipa salnu ka si ko tiah a ti ṭhan. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si tiah a zumh. Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo ti kha a zumh fawn. Minung kan ṭhawnnak le kan thil ti khawhnak hi cu Pathian hmaiah cun chim tlak lo pei a si ko hi ti kha aa fiang. Nihin kan nunnak ah kan cung i nawlngeitu taktak hi cu Pathian lawnglawng pei a si ko hi. Minung hi cu Bawipa Pathian duhnak a tuahtu ding a sal cio pei kan si ko hi ti kha aa fiang. Cucaah cun Mary nih cun kei cu Bawipa salnu ka si ko tiah a tinak kha a si. Hi nih hin a langhtermi cu zumhnak tak cu Pathian hmaiah aa toidor, Pathian hmaiah aa tangchiah ti hi a si. Mary a thinlung chungin Pathian hmaika ah a chimmi bia cu kei cu Bawipa salnu ceu pei ka si ko cu ti hi a si. Zumhnak tak cu Pathian hmaiah aa toidor, Pathian hmaiah aa tangchiah ti hi a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. Mary nih a chimchapmi cu vancungmi sinah na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a peh ṭhan. Na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a peh ṭhan. Pathian bia a theihmi kha a al ngam ti lo. Pathian duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah chiah aa zuam cang. Pathian bia cu ka cungah tling ko seh. Pathian duhnak cu ka cungah tuah si ko seh tiah nawlngaihnak nun aa tlaih. Nawlngaihnak nun aa thim. Nawlngai tein um dingah a thinlung a thleh i nawlngaihnak lam kha aa sehchih cang. Cucaah nihin a langhtermi cu zumhnak tak cu Pathian nawl a ngai. Zumhnak tak cu Pathian nawlngaihnak nun a ngei ti hi a si. Mary nih na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti. Zumhnak tak cu Pathian nawl a ngai. Pathian nawlngaihnak nun a ngei ti hi Mary a nunnak ah Mary a chimmi bia nih Mary zumhnak a langhtermi a pathumnak a si. Cucaah Mary zumhnak chungah kan hmuh khawhmi cu Zumhnak tak nih cun Pathian hmai ah lih a chim lo, a felfai, a lung a thiang. Zumhnak tak cu Pathian hmai ah aa toidor, aa tangchiah. Zumhnak tak cu Pathian nawl a ngai, Pathian nawlngaihnak nun a ngei ti hi a si. Mary nih Pathian hmaika ah a nun a ṭhum i zumhnak he Pathian bia a cohlan i na duh bangin ka hmang ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a chim dih hnu ah Mary a nunnak chungah a cangmi thil cu cu Pathian bia a zumhmi, a cohlanmi, a thinlung in a phuan chuahmi a tak in a nunnak ah a zulh colh ti hi a si. Cucaah cun Mary cu Judah thlangram i a ummi an chungkhat nu a simi Zekhariah i a nupi Elizabeth sinah cun a va tlawng ti kha tuanbia chungah kan hmuhmi a si. Cu Elizabeth sin i a tlawnnak chungah cun Mary a nunnak ah siseh, cu a va tlawnnak hmunhma ah a rak ummi a chungkhat nu Elizabeth a nunnak chungah lawmhnak in a khahnak kong kha tuanbia chungah hin pehzulh tein kan hun rel khawhmi a si. Hi tuanbia aa pehmi chungah kan hmuhmi cu zumhnak tak nih a hrinmi cu lunglawmhnak taktak hi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i lunglawmhnak in a khat fawn tiah kan Baibal Cathiang chungah kan cawnpiak. Cucaah cun Mary cu nu vialte lakah thluachuak bikmi nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si tiah Mary kha a rak conglawmh i a rak thangṭhat. Cun zeicahdah Bawipa nu nih kei te hna hi na hung ka tlawn tiah amah le amah kha aa tangchiah i Mary kha cungah a cawisanh i upatnak a pek ti zong kha a tuanbia chungah kan hmuh khawhmi a si. Thiang Thlarau in a khatmi nu Elizabeth cu Mary Bawipa nu he an i ton tikah a thinlung a nunnak chung taktak in aa tangdor i lunglawmhnak in a khat ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau in a khatmi nu Elizabeth cu aa tangdormi lunglawmhnak in a khat ti hi kan hmuh. Amah kha tangah aa chiah i Mary tu kha cungah a cawisanh ti kha Elizabeth a chimmi bia chungin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun zumhnak tak in a chuakmi lunglawmhnak hi cu toidornak nih a khuhmi, toidornak nih a tuammi lunglawmhnak phun a si ti hi a pakhatnak ah zumhnak nih a hrinmi lunglawmhnak phun pakhatnak kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak cun Mary nih zumhnak in Pathian bia a cohlan ruangah khan Elizabeth nih zumhnak in Pathian bia a cohlan ruangah khan lawmhnak he an pahnih in an i tlawn lio ah khan Elizabeth chungah a ummi naute zong kha lunglawmhnak in a khat ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal Cathiang nih a chim ning a si ahcun Mary nih Elizabeth a va biak chawnh le cangka te khan a paw chungah ummi a fate cu aa lawm tuk i a cawlcang a ti. Cun Elizabeth nih a chim ning ahcun ka fate kha ka chungin a rak i lawm tuk i aa hlok len, a cawlcang len tiah a ti. Elizabeth nih Mary sinah tette a khaan. Pathian bia na cohlannak kong na ka chim ah khan pei kaa lawmh tuk ah ka chungah a ummi ka fate tiangin cu lawmhnak cu a rak timco ve cu tiah Elizabeth nih Mary sinah a chim. Pathian zumhnak nih a hrinmi lawmhnak cu a ṭhangmi le a karhmi lawmhnak a si ti hi hi tuanbia chungin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian zumhnak nih a hrinmi lawmhnak cu a ṭhangmi le a karhmi lawmhnak a si. Elizabeth nunnak chungah a ṭhangmi, a karhmi, a fa tiangin a rak tem i a rak comi, a ṭhangmi le a karhmi lawmhnak phun a si ti hi a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak kan hmuhmi cu Elizabeth nih Mary cu Pathian bia a zumh, a cohlan i aa nunpi ruangah lungtak tein a lawmh ti hi kan hmuh khawhmi a si. Mary zong nih aa lawmhnak hi thluak chungin a chuakmi tiang lawng a si lo. A lungthin chung muru in le a nunnak thlarau chung taktak in a chuakmi lawmhnak a si kha fak piin a langhter. Mary nih aa thawh i, "Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianhngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk minauta ka si nain Bawipa nih a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai," tiah Pathian kha a thangṭhat. Mary nih Pathian a thangṭhat i sangpi ah a hlorhnak hi Mary sakmi thangṭhatnak hla tiah zumtu hmasa hna nih Pathian thangṭhatnak ah a lianngan bikmi Pathian thangṭhatnak, a sang bikmi Pathian thangṭhatnak, a sunglawi bikmi Pathian thangṭhatnak, Jesuh Khrih a hringtu Mary nih Pathian cungah aa lawmhnak a san biknak a langhternak a si tiah Khrihfa zumtu hmasa hna nih an thangṭhatnak an rak hman vemi a si. Hi Mary sakmi thangṭhatnak nih Mary nih Pathian a thangṭhatnak nih a langhtermi cu cerhti bang a putmi lunglawmhnak in Mary hi a nun ah a khat ti hi a si ko. Pathian nih dongh a thiam lomi lunglawmhnak kha Mary a pek cang ti hi a si. Mary nih Pathian bia a cohlan i cu Pathian bia cu a zum i cu Pathian bia cu aa nunpi i cu Pathian bia cu ka cungah tling ko seh tiah Pathian nawl kha a zulh i a thinlung kha a hun i a innkhar kha a hun i Bawipa caah a nunnak a timhtuah tikah cun cerhti bang a putmi lunglawmhnak in a khat. Pathian nih dongh a thiam lomi lunglawmhnak kha Mary sinah a pek ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, tukum kum 2000 le kum 20 Christmas caan sunglawi kan hun phan cang. Hi lio caan ah hin hi tuanbia chung te hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu Mary nih a zumhnak in Pathian bia a cohlan tikah lunglawmhnak in a khat ti hi a si. Mary bantukin thinlung thiang tein Pathian na zumh ahcun aa toidormi lunglawmhnak na co hrimhrim ve lai. Mary bantukin toidornak lungthin he Pathian naa bochan ahcun Pathian ah naa lawmhnak a karh hrimhrim lai. Pathian ah naa lawmhnak a ṭhang ve hrimhrim lai ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Mary bantukin nawlngaihnak thinlung he Pathian bia na zulh a si ahcun Pathian nih cerhti bang thinlung le nunnak in a putmi lunglawmhnak taktak aan pek ve hrimhrim lai ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Tukum kum 2020 Christmas hi zumhnak tak he na hman ahcun lawmhnak taktak Pathian sinin na co hrimhrim ko lai. Tukum kum 2020 Christmas hi Zumhnak tak he na hman ahcun Pathian sinin a rami lawmhnak taktak na co hrimhrim ko lai ti hi i thaizing ah zumtu nu le pa le nau hna ruat ṭi hna usih, thazaang la ṭi hna usih tiah Pathian bia in sawm kaan duh hna. Zumhnak tak he Christmas hman khawh i zuam cio hna usih. Lawmhnak taktak Pathian sinin kan co hrimhrim ko lai.